Բարեւ ձեզ, Տարբերակ 21 հարթակի «Խօսինք ու լսենք» փոտքասթէն։ Մեր այսօրուան նիւթն է՝ ինչու նոր սերունդը հեռու կը մնայ ազգային գործերէն եւ պաշտօններէն։ Նիւթին համար հրաւիրած ենք հայկական վարժարաններու աշակերտներ, որոնք կը մասնակցին Ճինիշեան հիմնարկի միջդպրոցական բանավէճի ծրագրին։ Հիմա անմիջապէս կը բացատրեմ, թէ ինչ է բանավէճի ծրագիրը։ Ճինիշեան հիմնարկի Հայաստանի Հանրապետութեան մասնաճիւղը, այսինքն Հայաստանի մասնաճիւղը, 2005-էն ի վեր տարեկան դրութեամբ կը կազմակերպէ միջդպրոցական բանավէճի ծրագիր մը, որուն իրենց մասնակցութիւնը կը բերեն Հայաստանի տարածքին գործող դպրոցներու հարիւրաւոր աշակերտներ։ Այս ծրագրին ընդմէջէն Ճինիշեան հիմնարկը կը հետապնդէ հաւասարակշռուած քաղաքացիներու դաստիարակութիւնը, պատանիները օժտելով բազմազան հմտութիւններով, որոնք պիտի օգնեն առողջ մտածելակերպով, քննական մտածողութեամբ դիմակալելու առօրեայ զանազան մարտահրաւէրները։ Ոգեւորուած Հայաստանի մասնաճիւղի յաջողութենէն եւ որդեգրելով երկար տարիներ փորձուած այս ծրագիրը, Լիբանանի Ճինիշեան հաստատութիւնը համագործակցութեամբ Գալուստ Կիւլպէնկեան հիմնարկութեան հայկական համայնքներու բաժանմունքին 2024-25 տարեշրջանին համար անցեալ դեկտեմբերէն ի վեր մեկնարկած է Փաստարկ ծրագիրը, որուն կը մասնակցին լիբանանահայ 11 վարժարաններու 33 աշակերտներ։ Ծրագրին հիմնական առաջադրանքն է մեր համայնքի պատանիները մարզել թեր ու դէմ կարծիքներ արտայայտելու, զարգացնելով անոնց բանավէճ վարելու հիմնական հմտութիւնները, առարկութիւններ հիմնաւորելու գիտական մօտեցումը, անհամաձայնութիւններ եւ այլ կարծիքներ ընդունելու հանդուրժողականութիւնը եւ հրապարակային ազդու ելոյթ ունենալու արուեստը։ Ինչպէս ըսինք, անցեալ դեկտեմբերէն ի վեր շուրջ 3 ամիսէ այս ծրագրին կը մասնակցին մեր աշակերտները։ Տարբերակ 21 հարթակի «Խօսինք ու լսենք» փոտքասթը յարմար նկատեց հիւրընկալել ծրագրին կողմէ ճշդուած երեք աշակերտներ եւ անոնց հետ քննարկել այս օրերուն կարեւոր նկատուող նիւթ մը՝ երիտասարդները ինչու հեռու կը մնան ազգային կառոյցներէն եւ հաստատութենէն, թէ որպէս ծառայութիւն կամաւոր, այսինքն, թէ որպէս պաշտօնավարութիւն, պաշտօն։ Ես պիտի ներկայացնեմ զանազան տեսակէտներ, որոնք քաղած եմ տարբեր պաշտօններու վրայ գտնուող անձնաւորութիւններէ, այսինքն՝ տարեց մարդոցմէ հաւաքած եմ տեսակէտները։ Բանավէճը պիտի ընթանայ մտերմիկ բնոյթով, պարզ խօսակցական ոճով։ Իւրաքանչիւր մասնակցող կրնայ իր կարծիքը տալ առանց հրամանի սպասելու։ Բնականաբար, վիճիլը արտօնուած է, այս պարագային քննականօրէն վիճիլը։ Միայն աղմուկ ու հայհոյանքը արգիլուած է։ Ինչու կ'ըսեմ ասի, վստահ որ ձեզի համար չէ աս հայհոյանքի նշումը, այլ ընկերային ցանցերու վրայ իբրեւ թէ բանավէճեր այս օրերուն շատ կը հանդիպինք հայհոյանքներու, բամբասանքներու, իբր թէ կարծիք կը յայտնեն, որ իրականութիւն չէ։ Ուրեմն բարի եկած էք, սիրելի աշակերտներ, սիրելի Տեսիլ, Արեգ եւ Սերլի։ Նախ պիտի խնդրեմ, որ դուք եւ անշուշտ ձեր հետ եկած է նաեւ ձեր ղեկավարը, պարոն Մանոն, պիտի խնդրեմ, որ դուք ձեզի ծանօթացնէք, Տեսիլ, կը սկսինք քեզմէ, այսինքն, մանրամասն կենսագրութիւն չէ, անունդ, որ դպրոցը կ'երթաս եւ ինչու ուզեցիր մասնակցիլ աս բանավէճի ծրագրին։ Իմ անունս Տեսիլ Աբրահամեան է, ես Եղիշէ Մանուկեան կը յաճախեմ եւ ես Ճինիշեան ուզեցի մասնակցիլ, որովհետեւ կ'ուզեմ որ աւելի հմտութիւններ, աւելի skills ունենալ, ինչպէս աւելի լաւ խօսիլը մարդոց հետ, առանց ջղայնանալու արագ, եւ արագ մտածումը եւ critical thinking-ը աւելի Քննական մտածողութիւնը։ Այո, աւելի աճեցնել։ Իսկ դուն, Արեգ։ Այո, անունս Արեգ է, ես կը յաճախեմ Մեսրոպեան վարժարան եւ ես ուզեցի debate program-ի մէջ մտնել, որովհետեւ կ'ուզէի սորվիլ ինչպէս մարդոց հետ խօսիլ եւ լաւ ձեւով խօսինք եւ իրար հակաճառենք։ Դուն ինչո՞ւ ատոր համար ուզեցիր մասնակցիլ, իսկ դուն ինչո՞ւ, Սերլի։ Բարեւ, իմ անունս Սերլի է։ Ես կը յաճախեմ AGBU վարժարանը։ Ես մտայ աս debate պրոգրամը, որովհետեւ ինծի կը սորվեցնէ ինչպէս իմ միտքերս պէտք է շարեմ, ինչպէս պէտք է խօսիմ եւ ինչպէս պէտք է իմ մարմինիս ձեւը, օրինակ, ինչպէս պէտք է պահեմ դիմացը, որովհետեւ ինծի ասի շատ պիտի օգնէ ապագային, ատոր համար։ Լաւ, հիմա որ 3 ամիս անցաւ արդէն ձեր փորձառութենէն, չէ՞։ Շաբաթական երթալով կը հանդիպիք։ Միայն ամէն շաբաթ։ Ամէն շաբաթ է։ Լաւ, ի՞նչ կը զգաք որ տարբեր 3 ամիսէն մինչեւ հիմա։ Շատ տարբերութիւն, օրինակ, առաջին օրերը որ կ'երթայինք, որ չէինք գիտեր ինչպէս պիտի խօսէինք, ինչպէս պիտի արտայայտէինք մեր միտքերը, բայց հիմա սորվեցանք նոյնիսկ research ընել։ Հիմա սկսանք աւելի լաւ ըլլալ։ Ինծի սկիզբէն բաղդատելով մինչեւ հիմա աւելի շատ փոխուած եմ, մարդոց հետ աւելի հանդարտ կերպով կը խօսիմ որ եւ աւելի կրնամ որ միտքս արտայայտել։ Ես ալ կրնամ նոյն բանը ըսել եւ զգացի որ աւելի social, աւելի ընկերային եղայ եւ աւելի լաւ ձեւով կրնամ մարդոց հետ խօսիլ եւ որ բանի մը համաձայն չըլլամ։ Լաւ, նաեւ փոխուեցա՞ւ ձեր ներկաներու առջեւ, խումբի առջեւ խօսելու ձեր կարողութիւնը, կը զգա՞ք որ աւելի դիւրացաւ։ Այո, վարժութիւն է։ Վարժութիւն է, միշտ կրնայ պատահել որ մէկը ելլէ, սկիզբը կը դողայ, բնական է, բոլորը կ'անցնին ատկէ, հետո կամաց կամաց կը վարժուի։ Բան չէ, բնական է։ Նոյնիսկ մէկը պիտի չըսէ որ ինչու, որովհետեւ ամէն մարդ, դիւրին չէ public, որ կ'ըսեն, խօսիլ, public speech-ը, բայց վստահ եմ որ կամաց կամաց եւ մանաւանդ, գիտէք, հակաճառելը, բանավիճիլը, տարբեր կարծիք արտայայտելը, ամէն ինչին այո չըսելը։ Ուրեմն վերադառնանք մեր նիւթին, ինչո՞ւ նոր սերունդը հեռու կը մնայ ազգային գործերէն եւ պաշտօններէն, ինչո՞ւ աս նիւթը առինք, որովհետեւ դուք նոր սերունդ էք, պիտի աւարտէք, բայց ժամանակին, երբ աս նիւթը արծարծէինք, մարդիկ պիտի ըսէին որ ես պիտի երթամ հայկական օրաթերթի մէջ պիտի աշխատիմ, խմբագիր պիտի ըլլամ։ Ուրիշներ կ'ըսէին, ես պիտի երթամ political science պիտի ուսանիմ, որպէսզի Հայ Դատին ծառայեմ։ Ուրիշ մէկը պիտի ըսէր, ես international relations պիտի ընեմ, պիտի ձգտումս է որ ՄԱԿ-ի, Միացյալ Ազգերու Կազմակերպութեան մէջ երթամ եւ ձեւով մը իմ ժողովուրդիս ու դատիս ու Հայկական Ցեղասպանութեան ճանաչումին ծառայեմ։ Բայց հիմա, ըստ երեւոյթին, այս մէկը դադրած է, հիմա չեմ ըսեր դադրած է լման, բայց կ'ուզեմ ձեր կարծիքը լսել, որ համաձայն էք որ հիմա նուազ մարդ, երիտասարդներ։ Այո, այո, համաձայն եմ։ Բաղդատելով շատ առաջ, այո, աւելի գիտցած է։ Բաղդատելով անցեալին աւելի գիտցած է հիմա։ Պատճառ, քու կարծիքովդ։ Մարդիկ աւելի քիչ կը զբաղուին որ իրենց ազգին հետ, աւելի ուրիշ երկիրներ կ'ուզեն որ երթալ, հոն կ'ուզեն որ ուսանել, քան թէ իրենց երկիրները կենալ, կ'ուզեն որ, ինչպէս ըսեմ։ Ինծի ըսող եղաւ, որ եթէ շուրջերնիս նայինք, պաշտօններու վրայ եղող մարդիկը միշտ նոյնն են, չեն փոխուիր, երիտասարդներուն առիթ չեն տար, երիտասարդներուն տեղ չի կայ, ստիպուած երիտասարդներն ալ չեն երթար։ Տեղ մը երիտասարդական միութիւն մը կայ, նայես որ վարչականները նոյն անձն են, ասինչին տղան է, անինչին ազգականն է։ Ճիշդ է նման բան, համաձայն էք որ նման բան կայ մեր շուրջը։ Կը զգամ, այո, բայց նորէն ալ իրենց, եթէ իրենց կողմէն նայինք, նէ կարելի իրենք բան մը գիտեն որ նոր սերունդը չեն կրնար կոր ընել, մասնակցիլ, ըսելով կարելի իրենց նոր սերունդի միտքը ուրիշ է աւելի, ըսելով չեն ձգեր աւելի մտնել աս պաշտօնութիւնները։ Ես համաձայն չեմ ըսածիդ։ Ինչո՞ւ։ Հետեւեալ ձեւով, ինչո՞ւ նոր սերունդը, դուք աւելի կ'ուսանիք կոր հիմա, այո, բայց աւելի բան կը սորվիք կոր։ Ինչպէս որ գիտենք, թերեւս մէկ սերունդ առաջ չի կար։ Բայց մեր երկիրը ամէն տարի կը փոխուի կոր մեր շուրջը, մենք ամէն տարի նոր բաներ կու գայ կոր մեզի, մենք աւելի, այո, ուսում կը ստանանք, բայց կարելի մեծերը, որ նոր գիտելիքները, աւելի գիտելիքներ գիտեն իրենք, կարելի, որ մենք չենք գիտեր։ Արեգ, քու կարծիքով ճիշդ է, որ ես կ'ըսեմ, որ դուք աւելի բան գիտէք, քան մէկ սերունդ առաջ։ Ի՞նչ է կարծիքդ։ Այո, ճիշդ է, եւ նոր սերունդը աւելի opportunity կ'ունենայ նոր բաներ, իրենց սիրած բաները ընել, ասենք թէ computer science կ'ուզեն ընել, կրնան մտնել computer science։ Այսինքն ազգային պաշտօնը շատ սրտին չի խօսիր կոր, ատի ըսել կ'ուզես։ Այո։ Լաւ, ուրիշ նաեւ տեսակէտ մը կայ, կ'ըսէ, որ հիմա պայմանները փոխուած են։ Արդէն ինչպէս փոխուած են, սելուլերը կայ, Այո։ ընկերային ցանցերը կան, հոն ընկերային ցանցին վրայ զբաղում կայ։ Այո։ Ես ի՞նչ պիտի երթամ, պիտի նեմ ակումբ նստիմ, կամ պիտի երթամ ժողով խաղամ, օրինակ, ասանկ ըսող կայ, ի՞նչ է ձեր կարծիքը։ Okay, հեռաձայն մտնելը social քեզի ընկերական չի տար, եթէ դուրս ելլես, ակումբ երթաս, նէ աւելի կրնաս ընկերներ գտնել, աւելի ընկերական ըլլաս քու շրջանդ։ Մէկը բան ըսել։ Չէ՞ որ աւելի մարդիկ թելեֆոններով կը խաղան կոր, իրենց կը զգան, որ իրենց աւելի մէջը մտած են թելեֆոնին, ըսեմ, զբաղուած են թելեֆոնով, քան թէ երթան ակումբ եւ հոնտեղը ընկերութիւն ունենան, եւ ասանկ ալ կը հեռանան կոր ազգային աշխատանքներէ։ Իսկ կը զգա՞ք, որ, օրինակ, միութիւններն ալ չեն քաջալերեր կոր, օրինակ, չեն ըսեր կոր, Սերլի, Արեգ, Տեսիլ, ինչո՞ւ չէք գար կոր, հարցնող ալ չկայ։ Չէ, կը քաջալերեն, այո։ Կը քաջալերեն, բայց լաւ ձեւով չէ, այսինքն համոզելի ձեւով չէ։ Ինչպէ՞ս կը կարծես, որ պէտք է համոզեն, ակումբը կամ միութիւնը գրաւիչ չէ այլեւս, այսինքն քեզի չեն կրնար կոր ըսել, որ եկուր, լաւ է հոս։ Այո։ Այդ լաւը չեն կրնար կոր ներկայացնել, չեն կրնար կոր լաւ քարոզչութիւն ընել։ Այո, social media-ի վրայ ամենէ շատ կը փորձեն վիդեոներ ղրկել, դնել, որպէսզի քաջալերեն միւսերուն, որ մտնեն, բայց այդ վիդեոներուն մէջ չեն կրնար կոր համոզել։ Լաւ ձեւով ցցնել, լաւ ձեւով ցցնել իրենց գործերը, ինչ կ'ընեն հոնտեղը։ Ձեր կարծիքով ի՞նչ կ'ընեն հիմա միութիւնները։ Մինչեւ հիմա կը փորձեն կոր քաջալերել, բայց կը զգամ չեն գիտեր կոր ինչպէս նոր սերունդին պիտի քաջալերեն, որովհետեւ նոր սերունդը ուրիշ տեսակ կը մտածէ կոր, պիտի փորձեն այդ տեսակը նայիլ, որպէսզի քաջալերեն եւ բերեն իրենց կողմը։ Այսինքն մտածելու տարբերութիւն կայ։ Այո, շատ կայ։ Շատ։ Այսինքն, ինչ որ կ'ըսէք, gap մը կայ, որ չի գոցուիր կոր։ Այո, բաց մը կայ, որ չի գոցուիր կոր։ Այո։ Ինչո՞ւ այդ gap-ը, ինչո՞ւ այդ բացը։ Նախ, այս սերունդը ուրիշ բաներով զբաղուած կ'ըլլայ social media-ի վրայ, քան թէ ինչ որ ակումբը կրնայ տալ իրենց, չեմ գիտեր ինչպէս բացատրեմ։ Ակումբը իրենց չի գրաւեր, social media-ն աւելի կը գրաւէ, քան թէ երթան ակումբը, հոնտեղը ժամերնին անցնեն։ Լաւ, եթէ ես ըսեմ, որ նաեւ ծնողները չեն քաջալերեր կոր։ Այո, ատեններ կան, որ չեն քաջալերեր, որովհետեւ կարելի ծնողներն ալ ատչափ իրենք ալ կարելի նոր սերունդէն են կարելի եւ իրենք ալ չեն քաջալերեր զաւակներուն, որպէսզի մասնակցին։ Կ'ըլլայ։ Լաւ, ինչո՞ւ։ Վերջոյ ակումբը պիտի երթան, կ'ըսեն հայեցի դաստիարակութիւնը, աւելի հայ, լաւ հայ պիտի ըլլան։ Նոր սերունդն ալ, եթէ նոր սերունդ ընտանիքները, ըսենք նէ, իրենք ալ վստահ հեռաձայնին մէջն են, թեքնոլոժին կը զարգանայ կոր ամէն օր, եւ իրենք ալ թելեֆոններուն մէջ պիտի ըլլան, հեռաձայններուն մէջ պիտի ըլլան, եւ կարելի կը մտածեն, որ արդեօք աս, եթէ զաւակիս դնեմ նէ ակումբ կամ սկաուտ, կարելի ատչափ ազդեցութիւն չի տար, որ զաւակիս ասանկ կ'ըլլայ, օրինակ, եթէ դնեմ նէ։ Լաւ, հիմա թերեւս ծնողները անանկ կ'ըսեն, դուք, ըսենք, չէք ուզեր ընկեր ունենալ հայ։ Վստահ։ Այո։ Ինչպէ՞ս կ'ընէք։ Պարզ դպրոց, հայկական դպրոց։ Սկաուտութիւն։ Դպրոց կրնանք երթալ, Հա, սկաուտութիւնը լաւ տեղ է, օրինակ, սկաուտութեան կ'երթաք, օրինակ։ Այո։ Քաջալերելի է։ Ինչո՞ւ սկաուտութիւնը կը նախընտրէք, բայց ոչ, ըսենք, ակումբային կեանք, օրինակ։ Սկաուտութեան, քանի որ activity-ներ կան, որ կրնանք ընել ամէն շաբաթ, քան թէ ակումբ երթալ, հոնտեղը մնալ։ Շատ աւելի fun բան, յայտագիրներ կը պատրաստեն։ Սկաուտը կը սորվեցնէ ապրելակերպը, ինչպէս պէտք է ապրինք, օրինակ, անտառներու մէջ, կամ ինչպէս պէտք է մենք մեզի, օրինակ, ապագային համար մեզի շատ կ'օգնէ սկաուտը։ Եւ չարքաշ մնալ։ Չարքաշութիւնը կարեւոր է։ Լաւ, ուրիշ մէկ տեսակէտ մըն ալ կայ, որ կ'ըսէ, որ տնտեսական տագնապը, ասիկա աւելի թերեւս ծնողներուն է, տնտեսական տագնապ, քիչ մը աղքատութիւն եղաւ, ասենք, աղքատութիւն բառը լաւ չէ, դժուարութիւն կայ ապրելու, մարդիկ իրենց հոգերը շատցաւ, աւելի իրենց հոգերով զբաղած են, ժամանակ չունին ակումբի, միութեան եւ այլն, ի՞նչ է կարծիքնիդ, ճի՞շդ է կամ ատի ձեր պատասխանատուութիւնը չէ, ծնողներուն համար կ'ըսեմ, որ դուք, լաւ, պէտք փոխեմ։ Եթէ ծնողքը քաջալերէ, կ'երթա՞ք հիմա դուք ակումբ։ Ես կ'երթամ, օրինակ, իմ ընտանիքս չի քաջալերեց, որովհետեւ իմ ընկերներս աւելի ճիշդ քաջալերեցին, բայց կ'երթամ ես սկաուտ, բայց եթէ այդ ձեւով նայիմ նէ, այո, պէտք է ընտանիքը քաջալերէ զաւակին, որ երթայ։ Ինչո՞ւ պէտք է քաջալերէ, կարծես առէք։ Շատ ապագային կ'օգնէ, որովհետեւ Այո, սկաուտութեան կամ ակումբ երթաս նէ, նոր բաներ կը սորվիս, որ ապագային քեզի կրնայ օգնել, ըսենք թէ հիմա Ճինիշեանին պէս public speaking-ը ապագային համար, եթէ պիտի ելլես presentation պիտի տաս նէ, արդէն փորձառութիւն ունիս, որ ինքնավստահ ձեւով կրնաս խօսիլ։ Լաւ, հիմա դուն ըսիր public speaking-ի մէջ, հանրային ճառախօսութեան մէջ, հանրային բանավէճի մէջ մասնագիտացար, աւելի վարպետ դարձար։ Բայց հոն քիչ մը առաջ ըսինք, որ առիթ չեն տար ձեզի։ Ո՞ւր պիտի խօսիս։ Ինչպէ՞ս կ'ուզէք ըսել, առիթ չեն տար։ Ասենք, ոչ հրաւիրեցին, բանավէճ կազմակերպեցին, ոչ վարչական ըրին, ոչ խմբապետ ըրին, տեղ մը չունիս խօսելու, ո՞ւր կ'ուզես խօսիլ այն ատեն, ո՞ւր պիտի աս քու ձիրքերդ որ առիր, կարողութիւններդ որ զարգացուցիր, ո՞ւր պիտի արտայայտես։ Գործիդ մէջ կրնաս գործածել, for example։ Կամ ինտերնետով, social media կրնաս վիտէօ ընել, եթէ քու հմտութիւններդ պիտի ցցնես նէ, կրնաս վիտէօ դուն խօսիլ եւ վիտէոն կրնաս ամէն տեղ տարածել։ Կամ դպրոց, եթէ presentation project ունիս նէ, կրնաս դուն բացատրել ինչ որ project-ը ըրած ես վրան եւ կրնաս քու Դպրոցը 12-րդին պիտի վերջանայ։ Այո։ Պիտի երթաք դուրս։ Ո՞ւր պիտի երթաք։ Համալսարան։ Հոն պիտի, այսինքն համալսարան, այսինքն ձեր միջավայրը ձեւով մը ի՞նչ կ'ըլլայ կոր։ Կը փոխուի կոր։ Դպրոց, համալսարան եւ social media։ Նոր սերունդին, անանկ կ'երեւի, այո, նոր սերունդին։ Լաւ, դուք ի՞նչ major-ներ կը մտածէք, օրինակ, դուն, Տեսիլ։ Ես petroleum engineering կամ chemical engineering։ Ես ալ computer science, հիմա programming։ Ես դեռ կը մտածեմ, որ բայց փաստաբանուհի կը զգամ։ Փաստաբանուհի, այսինքն արաբերէնով։ Չէ, international, այսինքն ընդհանուր։ International law։ Այո։ International law-ն ամենաշատ հայութեան ծառայելու մօտ ճիւղն է։ Չեմ ըսեր, որ սխալ բան կ'ընէք, բայց ինչո՞ւ անանկ որոշեցիր, Տեսիլ։ Քանի որ արդէն ես scientific բան, subject-ներ, նիւթերը կը սիրեմ, եւ math եւ physics ամենէն սիրածներս են, biology։ Ուզես ատոր մէջ աւելի մասնագիտանալ։ Ես ալ scientific-ի մէջ շատ հետաքրքրուած եմ եւ computer-ի մէջ պրոգրամները ինչպէս կ'աշխատին, ատոր համար կ'ուզեմ computer science մտնել եւ սորվիլ։ Դուք առիթ ունեցա՞ծ էք ներկայ ըլլալու ազգային հաստատութիւններ, դպրոցներն ալ ներառեալ, եւ ոչ հայկական դպրոցներ, առիթ ունեցա՞ծ էք տեսնելու, տարբերութիւններ կա՞ն, որ օրինակ հայ դպրոցը կամ, ինչ գիտնամ, ըսենք, առաջնորդարանի գրասենեակը կամ գրաւչութիւն չունի, որ երթաք աշխատիք։ Այո։ Բայց եթէ NGO մը երթաք, օրինակ, որ այս օրերուն շատ բան է, հոն աւելի գրաւիչ է, կոմպիուտերները աւելի գրաւիչ են, մթնոլորտը, սենեակը աւելի գրաւիչ է, ծառայութիւնները աւելի գրաւիչ են։ Համաձա՞յն էք։ Այո։ Այդքան դիւրին համաձայն էք։ Իրենք գիտեն, որ ինչպէս նոր սերունդին պիտի տանին հոն, ինչպէս պիտի քաշեն իրենց կողմը։ Ի՞նչ կ'ընեն։ Կը նային նոր սերունդը ինչ կ'ընէ կոր ամէն տարի, ամէն տարի ինչպէս կը զարգանան կոր, ինչպէս կը մտածեն կոր, այդ ձեւով կը սկսին աշխատելու իրենց Իսկ վրայ։ Հայերը այդպես չեն, հայկական հաստատութիւնները։ Դեմոդէ են քիչ մը, քիչ բառեր։ Չէ։ Խնդալը հիմա հաւանութեան նշան է, համաձայնութեան նշան է։ Չէ, հայերն ալ կ'աշխատին։ Ուրեմն կ'ըսենք, որ իրենք, NGO-ները կամ ոչ հայկական միութիւնները գրաւիչ դարձնելու, գրաւելու միջոցներ ունին, հայկականները չունին, դուք ընդունեցիք։ Ունին հայերը, բայց ինչպէս որ գիտենք, ուր որ ամէն մարդ կ'երթայ, նոր սերունդը հոն կ'երթայ, ուր որ, օրինակ, ասենք թէ ամէն մարդ կ'ըսեն, «Օ, արաբական դպրոց ամէնը կ'երթան, ես ալ հոն երթամ»։ Անանկ կ'ըլլայ որ, ոչ թէ հայերը։ Ես ձեզի ասանկ պիտի դնեմ հարցը, նայեմ ինչ պիտի ըսէք։ Ես ձեզի միտինգի պիտի հրաւիրեմ։ Okay։ Պիտի նախընտրէք հայկական ակումբի մէջ հանդիպիլ, կամ, շատ անկեղծ կ'ուզեմ պատասխանէք, կամ եթէ ըսենք, Մար Միխայէլ երթանք, հոն Cozy ճաշարան մը կայ, ճաշարան աւելի, քաֆէ կայ, ուր կրնանք նստիլ, թէ գաւաթ մը սուրճ առնել, թէ խօսիլ։ Ո՞ր մէկը կը նախընտրէք։ Հայկական ակումբը, վստահ։ Շատ անկեղծ պատասխանեցիք։ Եթէ ուրիշ արաբներու հետ պիտի խօսինք, Չէ, չէ, մենք նոյն գրուպը պիտի երթանք, Ես կ'ըսեմ երկրորդը։ Այսինքն, երթանք քաֆէ մը նստինք։ Այո, աւելի հանգիստ մթնոլորտ է, աւելի դիւրին ձեւով կը խօսինք։ Ես ալ կ'ըսեմ երկրորդը, քանի որ աւելի Ինչու, որտեւ ակումբները ինչ են, գրաւիչ չեն։ Կամ մտիկ ընող կ'ըլլայ։ Գրաւիչի համար չէ, այս պարագային։ Ես կ'ըսեմ, որ եթէ պիտի խօսինք նէ պարզ կամ գործի համար, կ'զգամ, որ քաֆէ երթալը, հոն տեղը հանգիստ նստիլը աւելի դիւրութեամբ կրնամ արտայայտել միտքս։ Լաւ, ասա հանդիպումի բանով, եթէ, ասենք, պիտի դուք երեք էք հիմա, օր մը որոշեցինք, որ 33 հոգի եթէ կը մասնակցի, բոլորը հաւաքուինք, ո՞ւր կ'ուզէք հաւաքուինք։ Շատ աղուոր հարցում է։ Ուր որ ըլլայ, ես օքէյ եմ, բայց ճաշարան աղուոր տեղ կ'ըլլայ։ Ես ալ նոյն բանը կ'ըսեմ։ Ուր որ հաճոյք կ'առնենք, ուր որ հաճոյք տեղեր կան, ես կ'զգամ Այսինքն, ըսել կ'ուզէք, որ վայրը հաճելի ըլլալը կարեւոր է, չէ՞։ Այո, այո։ Այո։ Եւ լաւ, հիմա հակառակն ալ առնենք, ըսել կ'ուզէք, որ հայկական ակումբները կամ սրահները շատ հաճելի չեն։ Ո՞վ ըսաւ, որ հաճելի չեն, ես Չէ, պիտի անոնք հասկցայ։ Ոչ։ Ամէն մէկ պարագային մէկ տեղ կրնանք երթալ։ Օրինակ, եթէ հանգիստ մը պիտի խօսիս նէ ընկերներուդ հետ կամ դէ մէկու մը հետ պիտի խօսիս նէ հանգիստ մը, ես կը նախընտրեմ ճաշարան երթալ կամ անանկ տեղեր, կամ, բայց եթէ սկաուտութիւն կամ միտինգ, մեծ խումբով, կը նախընտրեմ Ամէն մէկը իր բանը ունի, իր ձիրքը կ'ըսեն, իր դերը ունի։ Իր դերը ունի։ Այո։ Դպրոցներուն դերը։ Դպրոցները, հիմա տարբեր դպրոցներէ կու գաք, չեմ ուզեր այդպէս մը ըսել, որ ամէն մէկը իր դպրոցին մասին չէ։ Ընդհանրապէս դպրոցներուն մէջ, ընդհանուր խօսինք, քաջալերեն, որ երթաք միութենական կեանք ունենաք։ Ինչպէս, այսինքն։ Օրինակ, դպրոցէն քեզի կ'ըսեն, որ Սերլի, ինչու չես երթար, սկաուտ չես ըլլար։ Ա, օքէյ։ Այո, կը քաջալերեն։ Կամ ուրիշ դպրոցի մէջ կ'ըսեն, ինչու, օրինակ, պատանի կամ ԼԵՄ-ական չես ըլլար։ Կա՞յ նման բան, քաջալերեն։ Այո, այո, շատ կը քաջալերեն։ Ընդհանրապէս ի՞նչ կը զգաք։ Ինչպէս, այսինքն։ Ինչպէս կը հակազդէք նման բաներու, երբ սկսի ուսուցիչը խօսիլ, կ'ըսէք, «Մտածեմ այդ մասին», կամ կ'ըսէք, որ ասինչ կը խօսի որ։ Օրինակ, իմ դպրոցս ամէն տարի սկաուտները կու գան, կը քաջալերեն մեզի, որ մտնենք, եւ շատ տեսեմ, որ կան, որ պզտիկներ կը մտնեն կոր, բայց ես չէ որ ուրիշ սկաուտ կ'երթամ, չէ թէ ատ սկաուտը կը մտնէի, որովհետեւ շատ ինծի քաջալերած են։ Կարեւոր չէ ուր, կարեւորը կը քաջալերեն։ Միութենական։ Հիմա ձեզմէ միայն դուն սկաուտ ես, կամ բոլորը։ Ոչ, ես ալ սկաուտ եմ։ Ես առաջ սկաուտ էի, բայց չէ որ ժամանակ չունեցայ եւ պապաս ինծի չէր կրնար տանել բերել, ոչ ալ մամաս, կեցայ երթալէն։ Կարծէք որ ժամանակը հարց է ձեզի համար, ազգային հաստատութիւններէ հեռու մնալու, ժամանակ չունիմ։ Ինքը, եթէ դուն կարգադրես նէ ամէն ինչ, ժամանակ կ'ունենաս ամէն ինչի։ Կ'ըսեմ ժամանակ չունիմ, եթէ մէկը կարծէ որ աս բոլորը պայման չէ ձգենք։ Չէ, ժամանակ կ'ունենամ, պրոբլեմ չունիմ ժամադրութեան, որովհետեւ արդէն գացած սկաուտութիւնս, ակումբս մօտ է շատ տունիս։ Կայ տեսակէտ մը, որ հիմա ինքը միջազգային երեւոյթ է։ Ամէն տեղ ժամանակին, եթէ նայինք Ֆրանսայի պատմութիւնը կամ ուրիշ տեղեր, օրինակ, 68-ին կ'ըսեն, որ, օրինակ կու տամ, որ Ֆրանսայի մէջ երիտասարդները դժգոհութիւն էին, երիտասարդական շարժում, յեղափոխութիւն ըրին։ Հիմա կ'ըսուի, որ այդ մթնոլորտը չի կայ, ընդհանրապէս երիտասարդները գաղափարական շարժումները հեռու են, աւելի նիւթապաշտ եղած են կամ գաղափարական, քիչ մը բառերը մեծ են։ Ձեր կարծիքով, եթէ, որպէսզի դիւրացնեմ, վաղը ցոյցի հրաւիրեն, կ'երթա՞ք, ցոյցի բանի համար, հայկական չէ, ցեղասպանութեան համար աւագ չեմ ըսեր, ցոյց պիտի ընենք կիներու իրաւունքի համար։ Վստահ, անշուշտ։ Մեր իրաւունքն է ասի, մենք պէտք է պաշտպանենք։ Իսկ ընդհանրապէս արդարութեան համար շարժումի մը, եթէ ըսենք, որ Լիբանանի մէջ շարժում մը կայ, որ կուսակցական բնոյթ չունի, բայց միայն կիներու շարժումին է, կը նախընտրէք հոն երթալ կամ միութենական, հայկական միութենական ըլլալ։ Ես կը նախընտրեմ երկու հատը։ Հաւասարակշռել։ Այո։ Դուք։ Երկու հատը։ Բայց նախ կ'ուզէք նաեւ բացուիլ, ատի ըսել կ'ուզէք։ Այո։ Այո։ Լաւ, ասոր մէջ, հիմա եթէ ըսենք, որ NGO եմ ես, գիտէք NGO ինչ է, չէ՞։ Non-governmental organization, այսինքն բան չունի, անգաժման չունի։ Մենեջերի պաշտօն կայ եւ հայկական դպրոցի տնօրէնութիւն կայ։ Ո՞ր մէկը կը նախընտրէք։ Պաշտօն, առաջարկ կայ ձեզի։ Նախ կը նայեմ, որ մէկը ինծի պիտի ազդէ իմ կեանքիս մէջ աւելի լաւ, եւ այդ ժամանակ կը մտածեմ, որ մէկը ինծի համար շատ լաւ է, բայց կը զգամ, օրինակ, ես շատ կը սիրեմ դպրոցի տնօրէնուհի ըլլալ, so կը նախընտրեմ ատիկա։ Լաւ, եթէ հոն NGO-ի մէջ վճարումը եւ ժամերը աւելի քիչ են, NGO-ի մէջ վճարումը շատ է, ժամերը քիչ են աշխատանքի։ Ինքը տեղ մը կայ, որ, օրինակ, եթէ ժամերը քիչ են նէ, բայց վճարումը շատ է նէ, ուրեմն բան մը շատ պիտի աշխատիս, որ ատչափ կու տան կոր ձեզի։ Ուրեմն վճարումը պիտի նախընտրէք։ Ոչ, ես անձամբ տնօրէնուհի, որովհետեւ ես կը սիրեմ այդ դերը։ Ես ալ ինչ որ կը սիրեմ, ատոր կ'երթամ եւ շատ դրամին կամ ժամանակին չեմ նայիր։ Ինծի նայելով ինչպիսի են, ինչ NGO է, ինչ թե Այո, պէտք է նայել, այո, անշուշտ։ Եթէ սրտիդ խօսող NGO մըն է։ Այո, եթէ կ'երթամ, բայց ոչ, տնօրէնութիւնը ես կը նախընտրեմ։ Այսինքն դեռ որոշ չափով կապ մը ունիք հայկականութեան, այսինքն ատկան ալ բան չէ, bonding-ը կայ, bonding բառը Այո, մասնաւոր գործածեցի, այդ կապը, կապուածութիւնը ունիք։ Լաւ, քիչ մը առաջ կը խօսէիք, որ online-ի մասին ալ, եթէ գտաք online գործ մը եւ ժամանակ չունիք բանի մը, կը ձգէք ամէն ազգային կամ միութենական կեանք, գործդ online է։ Ինքը 24 ժամը online չըլլար, գիտեմ, գործը։ Բայց 8 ժամ տունէն պիտի չելլես, online է գործը։ Ես չեմ աշխատեր։ Պիտի չուզես, ես ալ չեմ դիմանար։ Մարդու մէջ։ Այո։ Աշխատի։ Այո։ Որով մէկը չի դիմանար։ Մինակ կենալ 8 ժամ տունը կամ աւելի կ'ազդէ վրայ, չեմ նախընտրեր 8 ժամ նստիլը, 8 ժամ նստիլը ոտդ կը ցաւցնէ։ Հարց չէ, իրաւունքնիդ է, որովհետեւ նաեւ ինտերնետը աշխարհը բացած է ձեր առջեւ։ Այո։ Այդ աշխարհը կ'ուզէք երթալ նայել, ինչ կայ այդ աշխարհի մէջ, կամ կ'ըսէք, ես իմ միութեանս մէջ, իմ տունիս մէջ, իմ, ասինք, ասանկ քիչ մը մեկուսացած ապրիլ։ Ես երկու հատը կը զատեմ, որովհետեւ կ'ուզեմ տեսնել ուրիշները ինչ կ'ընեն, որ ինչ դերեր ունին, ինչ դիրքեր ունին, եւ կը նայեմ իմ մշակոյթիս եւ կը տարբերեմ ինչու համար մեր մշակոյթը ատչափ չի տարածուիր կոր, քան թէ միւսները։ So, կը նայեմ, աւելի նորութիւններ կ'առնեմ եւ այդ նորութիւնները իմ մշակոյթիս մէջ կը գործածեմ, հայկական։ Կամ Շատ լաւ է ձեր այս տեսակէտը, որուն չեմ կրնար հակադրել, համաձայն եմ։ Կամ հմտութիւնները, որ ուրիշ երկիրները կրնաս սորվիլ, կրնաս Հայաստան, չէ, քու երկիրդ բերել եւ հոնտեղը զարգացնել, քանի որ հոնտեղը եթէ զարգացած չըլլան եւ այդ երկիրի մէջ զարգացած է, կրնաս քու երկիրիդ մէջ ալ զարգացնել։ Նիւթը դուն բացիր, Տեսիլ։ Իսկ Հայաստանի մասին ինչպէ՞ս կ'ուզէք ծառայել Հայաստանի, Սփիւռքի մէջ ապրելով։ Օրինակ, ես կ'ըսեմ, Հայաստանը իր տեղը, Սփիւռքը իր տեղը։ Մենք մեզի նայենք։ Ամէն մարդ հայ է, սփիւռքահայ թէ Հայաստանի հայերը։ Եթէ ալ ես լման կեանքս սփիւռքահայ եղած եմ, դեռ Հայաստանը իմ պապերուս տունն էր եւ լման ամէն պապերս հոնտեղ ապրած են։ Ես թէ սփիւռքահայի մէջ կը զարգացնեմ եւ թէ Հայաստանի մէջ։ Ինչպէ՞ս կապը կը ստեղծես։ Դուն իբրեւ անհատ, դուն իբրեւ Տեսիլ, ի՞նչ կը մտածես, ինչպէ՞ս ծառայել Հայաստանին։ Հոստեղը բաներ կան, որ Հայաստան չկայ, եւ Հայաստան բաներ կան, որ հոս չկայ։ Կրնանք իրարու հետ գործակցել, մտցնել եւ բան, մէկ հատ զարգացնել, երկու հատը նոյն ատեն զարգացնել։ Ինչպէ՞ս, ինչպէ՞ս դուն, ինչ, այսինքն, քու major-ովդ ինչպէ՞ս կրնաս երկուքին ծառայել։ Ծանօթ ես Հայաստանի իրականութիւններուն։ Այսինքն, ի՞նչ կը պատահի Հայաստանի մէջ, կը հետեւի՞ս։ Կարեւոր ըլլան է, այո։ Դուք ընդհանրապէս կը հետեւի՞ք, գիտէ՞ք ինչ կանցնի կը դառնայ Հայաստանի մէջ։ Այո։ Արդէն շատ դէպքեր ըլլան է, արդէն կը տարածուի որ ամէն տեղ։ Ահա, պիտի ասէի, սխալ արտայայտեցի։ Այսինքն social media-ն կը նպաստէ՞ որ գիտնաք Հայաստանի մասին։ Անշուշտ, social media-ն ամէն ինչ նիւթեր կը Լաւ, եթէ social media-ն ժխտական պատկեր ներկայացնէ Հայաստանի մասին, ինչպէ՞ս կը հակազդէք։ Այսինքն, գէշ ձեւով կը նային Հայաստանի։ Տեղ մը, մէկը, նոյնիսկ հայեր, կրնան գէշ արտայայտութիւններ ունենալ։ Ինչպէ՞ս կը հակազդէք։ Կան մարդիկ, որ նային ատ վիդեոն պիտի գէշ ձեւով պիտի տեսնեն ատիկա եւ ատ ձեւով պիտի Դու comment պիտի տես տակը։ Լաւ ձեւով չէ ներկայացուցած, ի՞նչ կ'ըսես։ Նախ կ'ըսես, comment կ'ընես։ Վստահ, անշուշտ, պիտի փաստեմ, որ ոչ, սխալ է ձեր ըսածը, եւ եթէ շարունակեն նէ, block, չես պատասխաներ։ Լաւ, ես հիմա, եթէ ծայրայեղ բան մը ըսեմ, որ այս ներկայ Հայաստանը մեր հայրենիքը չէ։ Ի՞նչ կ'ըսէք։ Ինձի փաստ տուր, որ ինչու համար անանկ է։ Չէ, մենք Արեւմտահայաստանէն եկած ենք։ Okay, բայց մեր ընտանիքները ուրտեղէ՞ն եկած են։ Արեւմտահայաստանէն։ Որ, բայց մեր ընտանիքները, բուն, պապերը մեր Հայաստան ծնած են, ոնտեղն ալ, բան, Հայաստանը շինած են եւ սփիւռքահայ, սփիւռքը հետո Արեւմտահայաստան գացած են, բայց հայերը Հայաստանը շինած են, իրենք շինած են, հոն ծնած են, Հայաստանը, ինչպէս պիտի բացատրեմ։ Հայաստաններու միջեւ տարբերութիւն դնել չի, պէտք չէ։ Այո։ Հայաստանը մէկ հայրենիք է, մէկ հայրենիք, մէկ ժողովուրդ։ Բայց շատեր կ'ուզեն որ երկու ժողովուրդ տեսնեն։ Ո՞ր ժողովուրդը։ Ո՞վ կ'ուզէ որ տեսնեն։ Հայաստանցի եւ սփիւռքցի։ Ի՞նչ է ձեր կարծիքը։ Մարդիկ անանկ կը տեսնեն որ, բայց մենք սփիւռքեր եւ հայաստանցիներ անանկ չենք տեսներ որ։ Մենք որպէս մէկ կը տեսնենք որ։ Վերջի վերջո հայերը հայ, հայ, հայ է, եթէ սփիւռքահայ ըլլան է, եթէ ալ հայաստանցի է, քանի որ մեր պապերը նոյն հողէն եկած են։ Լաւ, եթէ, ասենք թէ առտու մը արթնցաք, եւ գրուեր է, որ Հայաստանի մէջ սկսեր են թրքական տօն մը տօնել, ծայրայեղ օրինակ մը տուի։ Շուտով կը հաւատա՞ք։ Վստահ ոչ, նախ research կ'ընենք, կը նայենք ինչ կ'ըլլայ կոր դէպքերը, հետո կը նայենք եթէ ճիշդ է կամ ոչ։ Բայց Որովհետեւ social media-ի մէջ, ամէն ճիշդ բառը, ստախոսութիւն fake news կայ։ Այո, այո։ Անշուշտ։ Լաւ, ինչպէ՞ս կրնաք զանազանել fake news-ը եւ բանը։ Կրնանք ով որ Հայաստանէն մէկու մը գիտենք, կրնանք իրենց ըսել եթէ ինչ կ'ըլլայ կոր Հայաստանի մէջ։ Կամ ուրիշ source-երու կը նայինք։ Միշտ, այո, հա։ Proof չէ, proof կը նայինք։ Նիւթեր, որ իրական կու տան եւ կը վստահիս դուն ատ նիւթեր, որ իրական են, ատոնց կը հետեւիս։ Լաւ, նոյնը, կրնայ մէկը հոս մեր ազգային հաստատութիւններուն համար ըսել, որ գրաւիչ չեն, եւ բամբասական բան մը դնեն տակը, որ, ինչ գիտնամ, ասինչ հաստատութեան մէջ ասինչ եղեր է։ Կ'ընդունի՞ք կամ նորէն հոնա fact search կ'ընէք։ Վստահ search կ'ընենք։ Fact search։ Ամէն ինչը search պէտք է ընենք։ Ինչ որ կը նայենք, կը դիտենք, ամէն ինչ search պէտք է ընենք։ Քանի որ social media-ի վրա շատ սուտ, շատ ստախոսություն, տեղեկութիւններ կ'ըլլայ ատեններ։ Լաւ, հարցումս հաջորդը, որ նիւթին հետ կապուած է, դուք ճիգ ըրած էք կամ կ'ուզէք ճիգ ընել ծանօթանալու որ հայկական հաստատութիւնները ինչպէս կը գործեն, ինչ թերութիւններ ունին, ինչ պէտք է ամբողջացնեն, ինչ պէտք է դուք իբրեւ երիտասարդներ ընէք, որ բարելաւուին, մտածած էք այդ մասին։ Այո, որովհետեւ եթէ մենք չընենք նէ, ո՞վ պիտի ընէ։ Եւ պէտք է մենք պաշտպանենք մեր հայրենիքը վերջ ի վերջոյ։ Մեր հայրենիքը չէ, մեր ազգային, Այո, մեր ազգային։ Լիբանան վերադարձանք։ Պէտք է պահպանենք մեր լեզուն։ Պահպանենք չէ, բայց ասիկ որ դուք իրողութիւնները կը հաւաքէք, ֆակտերը կը հաւաքէք, փաստերը կ'ուզէք հաւաքել։ Մեր իրականութեան փաստերը հաւաքելու ճիգ ունիք, այսինքն, ինչ գիտէք, դատաներ ունիք։ Այսինքն, փաստեր ունիք։ Ասենք, միութիւն։ Աս միութիւնը քանի անդամ ունի, աս միութիւնը քանի տարի է կը գործէ, աս միութեան ծրագիրը ինչ է, աս միութեան կանոնագիրը ինչ է, քանի հատ պաշտօնեայ ունի, ինչ գործունէութիւն տարած է, ասանկ ֆակտեր կը հաւաքէք անոնց մասին, գիտէք։ Եթէ շատ հետաքրքիր եմ նէ, այո, վստահ։ Եւ արդէն կան կազմեր, որ արդէն իրենք կը հաւաքեն այդ ամէն միութիւններուն, զատ-զատ միութիւնները։ Օրինակ, ո՞վ կ'ընէ։ Ես կ'ըսեմ, մէկն ալ չըներ։ Կ'ընեն, կ'ընեն։ Օրինակ, աւելի organization կ'ըլլայ, եւ իրենք մէկ-մէկ կը հաւաքեն միութիւններուն եւ անունները, Ո՞ր հայկական միութեան մասին տեղեկութիւն ունիս։ Ատչափն ալ չեմ գիտեր։ Ես կ'ըսեմ, չեն ըներ։ Լաւ, ինչո՞ւ կը կարծէք, որ չեն ըներ, եթէ չկայ, չկայ փաստ, բայց կան ուրիշ երկիրներ, օրինակ, կը գործածեն ատիկա։ Ես ինչու ըսի, որովհետեւ կ'ըսի, որ հինցած են։ Լաւ, մէկը գացեր է, հաւաքեր է այդ ֆակտերը, որ կ'ըսէ, որ հինցած են, գրաւիչ չեն, պէտք չէ։ Այո, որ նոր սերունդին ետ կը քաշեն, ետ քաջալերեն, որ պզտիկները կամ նոր սերունդը ետ գան, վստահ ետ։ Լաւ, դպրոցով քանի ազգային հաստատութիւն, միութիւն այցելած էք։ Կ'այցելէք։ Մի տարին անգամ մը։ Կարծեմ տարին անգամ մըն է մեզի, Եղիշէ։ Ո՞ւր գացած էք, օրինակ։ Ո՞ւր գացած էք, օրինակ, ծերանոց, նայած էք ինչպէս։ Այո, այո, այո։ Կուրանոց, հայկական թերթեր։ Թանգարան գացեր ենք։ Թանգարան։ Հայկական թանգարաններ։ Այո։ Այսինքն, որոշ չափով ծանօթ էք։ Այո։ Այո։ Լաւ, քիչ մը, հիմա 44-օրեայ պատերազմը, 2020-ին, 2020-ին պարտուեցանք, ատի ձեր մէջ բան ստեղծեց, յուսախաբութիւն մը ընդհանրապէս հայ ըլլալէ։ Արցախի պատերազմը։ Այո, պարտութիւնը, պատերազմը։ Այո, ես կը զգայի, որ մենք կրնայինք աւելի լաւ կամ ուրիշ ձեւերով կրնայինք պաշտպանել մեր Արցախը։ Ես ալ, բայց աւելի քաջալերուեցայ, որ մեծնամ նէ, աւելի Հայաստանին համար աւելի զարգացնեմ, ըսենք թէ, կամ իրեն ազգիս համար աշխատիլ աւելի զօրաւոր, աւելի զօրաւոր զարգացնեմ, այսինքն։ Լաւ, հիմա ըսենք թէ պէտք է ձեւով մը պատրաստուինք եզրակացնելու։ Իմ տպաւորութիւնս է, որ դուք չէք ուզեր հայկական հաստատութեան մէջ աշխատիլ։ Ճի՞շդ է տպաւորութիւնս։ Ոչ, սխալ էք։ Ինչո՞ւ։ Աս ամէն փաստերը մեզի ցոյց կու տայ, որ մենք Ի՞նչ փաստ։ Նախ մենք սկաուտ ես մտած եմ, եւ ամենակարեւորը հայկական դպրոցի մէջ ենք, սկաուտի մէջ ենք, եւ հիմա հայերէն կը խօսենք կոր։ Եւ եթէ հայութիւնը չէինք ուզեր կոր պահել, մինչեւ հիմա հայերէն չէինք առներ, չէինք խօսեր, ուրիշ լեզու արդէն խօսած կ'ըլլայինք կամ հայկական դպրոց չէինք յաճախած, յաճախած չէինք ըլլար կամ հայոց պատմութիւն չէինք սորվեր։ Լաւ, եթէ քեզի գործ մը եղաւ առաջնորդարան կամ պատրիարքարան աշխատիլ, կ'աշխատի՞ս։ Ինչո՞ւ չէ։ Փորձառութիւն, Դու, Նարեկ, կրնաս ոչ ըսել։ Կը փորձեմ գործիս մէջ ազգային գործեր մտցնել ձեւով մը։ Բայց ոչ թէ ուղղակի դերակատար ըլլալ։ Անանկ բան մը։ Լաւ, հիմա պարոն Մանոյին պիտի հարցնեմ։ Պիտի հարցնեմ, որ աս բանավէճի ծրագիրը ես մտքիս մէջ որոշ չափով ըսի, բայց ճիշդ ինչպէս կ'ընթանայ, մեր ունկնդիրները եթէ գիտնան, նաեւ լաւ կ'ըլլայ, ինչպէս քննական մտածողութիւն, ինչպէս հրապարակային խօսելու կարողութիւն կը զարգացնէք։ Թերեւս ուրիշներ ալ ուզեն պահ մը միանալ։ Այո, ուրեմն, նախ շնորհակալ ենք, որ մեզի հոս հիւրընկալեցիք։ Եւ կարելի է ըսել, ասի իւրայատուկ ծրագիր մըն էր եւ շատ քաջալերելի է, որ Ճինիշեանը ձեռնարկեց աս նախաձեռնութեան։ Ինքը որպէս թէ որ մենք public debate կ'ըսենք, public debate-ը միայն թէ ելլել եւ խօսիլ չէ։ Ինքը իր մէջը շատ մը skills, շատ մը կարողութիւններ կը բովանդակէ, որ եթէ դուն պիտի ձգտիս օրինաւոր public debate, օրինաւոր հանրային բանավէճ մը ունենալ, պէտք է գոնէ մը այդ բաներէն տեղեակ ըլլաս եւ տիրապետած ըլլաս, որոնցմէ ամենայստակը, ամենայայտնին այն է, որ խօսելու կարողութիւնը, ինչպէս խօսիլ, ինչպէս միտքդ դասաւորել, ինչպէս գաղափարը հասցնել, ինչ բառեր գործածել, ինչ նախադասութեան հիման վրայ, որ ասորմէ անմիջապէս ետք ոճը կու գայ, ինչ ոճով դուն կը ներկայացնես, որովհետեւ շատ մը ատեններ կրնայ ըլլալ դուն շատ պարզ բան մը ըսիր, բայց քու ոճդ պատճառ դարձաւ, որ դիմացինին գրգռէ, կամ ալ դիմացինին պատճառ դառնայ, որ դիմացինը քու հանդէպդ աւելի, ըսենք, կոշտ կամ ոչ տիպար ձեւով խօսի։ Ասոնց մէջ նաեւ անշուշտ թէ կայ self confidence-ը, ինչպէս դուք կրնաք ինքնավստահութիւն, նախ պէտք է ինքնավստահ ըլլալ եւ ինչպէս դուն կրնաս այդ ինքնավստահութիւնը շինել։ Եւ նոյնպէս ալ ասոր մէջն ալ անմիջապէս ինքնավստահութեան հետ կու գայ body language-ը, որեւէ մէկ շարժում, որ դուն կ'ընես բանավէճի ընթացքին, ցոյց կու տայ դուն ինչ կը մտածես կոր, ցոյց կու տայ քու իրավիճակդ, ինչ իրավիճակի վրայ ես, stressed ես, մտահոգ ես, անպատրաստ ես, եւ կրնայ ալ դիմացինը ատիկա քու դէմդ գործածէ։ Եւ ասանկ շարան մը կայ skills-երու, որ այս բանավէճի ընթացքին իրենք անոնք սորվեցան։ Իսկ տեղեկութիւններու հաւաքը ընդհանրապէս ինչպէ՞ս կը թելադրէք որ ընել։ Այո, ինչպէս առաջին օրը մենք ըսած էինք, որ որեւէ մէկ ատեն որ դուք research պիտի ընէք, որեւէ մէկ ատեն պրպտում պիտի ընէք, պիտի չհիմնաւորուիք մէկ աղբիւրի վրայ։ Եւ ալ աւելին ալ դուք պիտի պրպտէք դէմ եւ թեր աղբիւրները, որովհետեւ ամենապարզ բանը կրնայ դիմացինդ քեզի նախադասութիւնով մը գալ, քեզի պրպտումով մը առջեւդ գալ, եւ դուն չկրնաս ինքզինքդ պաշտպանել, չկրնաս քու դիրքորոշումդ հաստատել եւ փաստել եւ տկար իյնալ։ Հետեւաբար յաճախ ալ մենք իրենց ըսած ենք՝ երկուքը պրպտեցէք, թէ դէմը, թէ թերը, անկախ դուք որ մէկ դիրքորոշումի մէջ։ Այո, քննական մտածողութիւն ունենալ աս պարագային կարեւոր է, այսինքն մանաւանդ մէկ աղբիւրի վրայ հիմնուիլը բոլորովին կարծեմ տեղ չի հասցներ։ Այո։ Իսկ ինչպէ՞ս կը գնահատես հիմա, որ արդէն 3 ամիս անցած է, ծրագիրը որքա՞ն տեղ հասած է եւ որքա՞ն դեռ կայ։ Կարելի է ըսել մեծ յառաջդիմութիւն արձանագրեցինք եւ իսկապէս ատիկա անմիջապէս կը պարտինք իրենց, իրենց լրջութեան, իրենց հետեւողականութեան, եւ արդէն մի քանի օրինակներ տուին, եւ այդ բանն է, որ մենք կը տեսնենք։ Սկիզբը որեւէ մէկ ատեն, որ իրենց գաղափարը պիտի արտայայտէին, չըսելու համար, ըսենք, այդ վայրագ կամ ալ ըմբոստ մօտեցում կար, բայց ուղղակի այդ, ինչպէս անգամ կ'ըսեն, my way or the highway։ Իմ գիտցածը ճիշդ է, քուկինդ տեղ չունի։ Եւ շատ յստակ էր ատիկա իրենց խօսած ձեւէն, կամ ալ չսպասել դիմացինը վերջացնէ իր գաղափարը եւ ուղղակի ընդմիջել իրենց։ Կամ նաեւ, օրինակ, կրնան երկուքը համաձայն չըլլալ, բայց նաեւ յարգել իրարու։ Եւ ատիկա առաջին օրը ատոր վրայ կեդրոնացանք եւ միշտ յաճախակի յիշեցինք ատիկա, որ դուք կը բանավիճիք իրար դիրքորոշումի դէմ, ոչ թէ իրար դէմ։ Ես ինձի համար յաճախ աս օրինակը տուած եմ, որովհետեւ ամենամատչելի օրինակն է եւ առաջին օրինակն է, որ տուի։ Եթէ ես հիմա բաղդատութիւն պիտի ընեմ, ով iPhone-ը կը սիրէ, ով Android-ը կը սիրէ։ Android-ը քեզի կրնայ 1001 օրինակներ տալ, iPhone-ը կրնայ քեզի 1001 օրինակներ տալ։ Եւ iPhone-ը պիտի ուզես, էլ ոչ, iPhone լաւ է, Android-ը ոչ լաւ է։ Բայց վերջավորութեան մենք կը վիճենք որ, կը բանավիճենք որ իրենց, ասենք թէ, աս երկու գործիքներուն կարողութիւններուն, ոչ թէ իրար հանդէպ, որովհետեւ վերջավորութեան մենք վերջավորութեան կ'երթանք, իրար հետ մեր break-ն ալ կ'ունենանք եւ այլն, եւ բան մը չէ եղած։ Որ վերջավորութեան անգլերէնով նոյն աղուոր արտայայտութիւն մը, որ կ'ըսէ, «We agree to disagree»։ Մենք համաձայն ենք, որ համաձայն չենք։ բայց ըսել չէ, որ մենք բարեկամներ չենք։ Բնական է, այսինքն նոյնիսկ տան մը մէջ քոյր եղբայր կրնան տարակարծիք ունենալ, բայց քոյր եղբայր են, չէ՞, շատ կը պատահի, նոյնիսկ կը վիճին երբեմն, նոյնիսկ ձայնը բարձրացնեն, բայց կը մնան քոյր եղբայր։ Շատ ճիշդ։ Եւ իրար սիրող քոյր եղբայր։ Եւ ասի ամենամեծ պատճառներէն մէկն է, որ մենք կրնանք տեսնել այս օրերուն, օրինակ, անցեալներս պարզ օրինակ մը տուինք, անցեալ շաբաթ էր Զելենսկիին եւ Թրամփին բանավէճ չէր ատի, այլ ես խօսակցութիւն ալ չէր, այլ ես չեմ գիտեր ինչ էր ատի։ Ֆարս էր։ Ֆարս էր, ուղղակի, այո։ Ուրիշ ատեններ նաեւ ալ մենք կու տանք, օրինակներ կու տանք ուղղակի քաղաքական մարդոցմէ եւ այլն, որ նայեցէք ինչպէս կը խօսին եւ այլն, եւ նայ դուք spot ըրէք ինչ է, դուք տեսէք ուր է սխալ եւ այլն։ Եւ հոս է, որ առաջին օր նոյնպէս ալ ըսինք, որ մեծ հարցը, որ որեւէ միութիւն, որեւէ մէկ գաղութ կ'ունենայ, իրար չի լսելն է։ Մենք ոչ միայն իրար չեն լսեր, ոչ ալ պիտի ուզեն դիմացինը խօսիլ։ Անկախ չեմ լսեր քեզի, դու միայն խօսիր, այդ ալ չկայ։ Քեզի պիտի չի լսեմ եւ դուն ալ մի խօսիր։ Եւ որոշ գետնի վրայ պզտիկ ազդեցութիւն, ըսենք, այդ մանրուք ձեւով բոլորս ազդուած ենք ատկէ։ Մենք ալ, մասնակիցներն ալ, եւ աս բանավէճին ընդմէջէն կրցանք մաղէ անցնել, ըսենք, աս ոչ լաւ բնաւորութիւնը, ըսենք։ Լաւ, ինչպէս կը պատահի, ինչպէս նաեւ կը սորվին, որ թափանցիկութիւնը, այսինքն transparent ըլլալը, որովհետեւ երբ մէկը չուզեր, որ ոչ դուն խօսիս, ոչ ինքը, այսինքն չխօսելու մթնոլորտը նաեւ transparent չըլլալու երեւոյթ է, թափանցիկ չըլլալու միտում է։ Ինչպէս ձեր աշակերտներուն կ'ըսէք, որ թափանցիկ ըլլալը, միշտ մէկը իր ըրածին համար հաշուետու ըլլալը կարեւոր է։ Այո, միայն թէ նախ յստակացնեմ գաղափարը չխօսելու, գաղափարս, ակնարկս այն էր, որ սկիզբը չէին ձգեր դիմացինը խօսիլ, ոչ ալ կ'ուզէին իրենց ըսել։ Ինչպէս որ ըսինք, մենք բոլորս ատկէ ազդուած ենք։ Գալով ձեր հարցումին, որ թափանցիկ ըլլալը, այո, եւ ատի ալ կարելի է ըսել, դասընթացներէն մէկն է, դասընթացներէն մէկն է այդ transparent ըլլալը, մի չըսեմ դասընթաց, աւելի մարզում ըսենք, որ որեւէ մէկ ատեն, եւ որ դուն գաղափար մը պիտի արտայայտես, քու կէտդ, քու որ դիրքորոշումը պիտի այդ գաղափարէն, որ ես փաստարկներ ունիմ, եւ ատոնց հիման վրայ, ատոնց վրայ հիմնաւորուելով, ես հետեւեալ եզրակացութեան եկայ։ Ոչ թէ ես, ըսենք թէ, տակին խաղ մը կ'ընեմ, որ կը փորձեմ քեզի ծուղակը իյնացնել կամ ալ բան մը, եւ թէ իմ պրպտումս աս կ'ըսէ։ Եւ կրնայ քու պրպտումդ այդ ըսէ, երկուքն ալ ճիշդ է, այլեւս հոն է կու գայ դիրքորոշում բառը։ Դուն այդ երկու պրպտումները, որ մէկ դիրքը կը գրաւես։ Անշուշտ անձնական տեսակէտի զարգացումը շատ կարեւոր է։ Մէկը իր անձնական տեսակէտը միշտ պէտք է ունենայ, հաւաքականութեան մը մաս կազմելով հանդերձ։ Այսինքն, միշտ կարեւոր է, եւ իսկ քաջութեան մասին ի՞նչ կը սորվեցնէք։ Այո, քաջութիւնը գրեթէ պիտի փորձեմ կապել ինքնավստահութեան, որովհետեւ ատա իր կարգին ինքն բան է, քաջութիւն մըն է։ Եւ հոնկէ բխած կրնամ ըսել, նախ նորէն բոլորս վարակուած ասկէ, քաջութիւն շատ մը տեղեր մենք չունենք քաջութիւնը մեր գաղափարը արտայայտելու։ Եւ ատիկա կու գայ տարբեր, Թերեւս մանաւանդ նաեւ սխալներ մատնանշելու։ Ճիշդ։ Եւ ատիկա կու գայ տարբեր պատճառներէ։ Առաջինը կարելի է ըսել, որ երբ որ մենք սխալ տեսանք, շատ մը ատեններ կը կարծենք, որ մեր սխալ տեսածը այդ է սխալը, հետեւաբար չենք խօսիր։ Այսինքն մենք ուղղակի մեզմէ կ'անդրադառնանք սխալը, բայց յետոյ մենք մեզի կ'եզրակացնենք, որ մեր անդրադառնալ ասինչը սխալ է, այդ է սխալը, հետեւաբար չենք արտայայտուիր։ Ասի մէկ պատճառն է։ Բայց սխալները սխալներու կրկնութեան առաջ։ Երկրորդ պատճառը չարտայայտուիլը սխալի այն է, որ կը կարծեն, որ պիտի չի լսուի, կամ ալ աւելի հակառակ պիտի, ասենք թէ, պիտի յանդիմանուին։ Պիտի յանդիմանուին, կամ ալ հետապնդուին եւ այլն։ Որ ասիկա որոշ գետնի վրայ կրնանք ըսել, մանաւանդ Լիբանանի պէս աւելի, որ ասենք, բան, աւելի կուսակցական երկիր մը եղած է, նման այդ մտայնութիւնը որոշ գետնի վրայ մենք ազդուած ենք ատկէ։ Եւ հետաքրքրական այն է, որ նորէն public debate-ի ընդմէջէն, կամ ասենք աս ծրագրի ընդմէջէն, կրցանք որոշ գետնի վրայ, որտեղ վերջաշան ասիկա բանն է, որ անձը իր վրան պէտք է աշխատի, որ երբ որ դուք գաղափար մը ունիք, անպայման արտայայտուեցէք։ Բայց մի արտայայտուիք արտայայտուելու սիրոյն, որ ես բան մը գիտեմ, այլ արտայայտուեցէք, որովհետեւ դուք պրպտած էք, որովհետեւ դուք փնտռտուքներ կատարած էք։ Կամ արդէն անձնական կարծիք Կամ անձնական փորձառութեան վրայ հիմնաւորուելով, այո, անձնական կարծիք մը ստեղծած էք։ Եւ միշտ ալ այդ ալ կ'ըսէի, սխալ պատասխան չկայ, որքան ատեն անշուշտ։ Ոչ սեւ, ոչ Այո։ Սպիտակ կայ։ Մոխրագոյն թերեւս։ Մոխրագոյն, այո, որովհետեւ այդ ճերմակ սպիտակը ծայրահեղ մտածելակերպ է այլեւս։ Եւ նոյնն ալ կ'ըսէինք, որ չի կայ սխալ պատասխան։ Անշուշտ առանց, Կայ տարբեր պատասխան։ Այո, առանց ընդհանրացնելու, չի կայ սխալ պատասխան, որքան է այդ պատասխան, որ դուն գտեր ես, հիմնաւորուած է փաստերու հետազօտութեան վրայ, քանի մը աղբիւրները, տարբեր աղբիւրները։ Հետեւաբար, ազատ զգացէք արտայայտել։ Նոյնիսկ սկիզբ մենք պզտիկ օրինակներ տուինք, օրինակի համար դպրոցի մէջ յունիֆորմ հագնիլը պէտք է կամ ոչ։ Պարզ գաղափար մըն է, ինչու կը կարծես պէտք է յունիֆորմ, տարազ ունենայ դպրոցը կամ ալ ոչ։ Որ կամաց-կամաց սկսենք այդ հանգոյցը քակելու, որ ես գաղափար ունիմ, բայց պիտի չի արտայայտուիմ։ Եւ կարելի է ըսել, որ այսօր եկած են, որ գրեթէ ասի unscripted կ'ըսեն, գրեթէ իրեն արտայայտածները այսօր իրենց անձնական գաղափարներ են, եւ կարելի է տեսնել, որ կարգ մը ատեններ երկուով մէկ է, մէկ հոգի դէմ, միւսը իրար հետ էր, կարգ մը ատեններ տեսաք երեքն ալ գաղափարին համաձայն, կարգ մը տեղը երեքն ալ գաղափարին դէմ էին, որ ասիկա ցոյց կու տայ, որ որոշ գետնի վրայ ամէն մէկը իր գաղափարը կազմած է, եւ ահա փաստ, որ կրնանք ըլլալ մենք շատ մը բաներու հետ համաձայնիլ, շատ մը բաներու չի համաձայնիլ, բայց նորէն մենք հոս բոլորս որպէս եկած ենք Եւ ասիկա, ըսեմ, որ այսինքն առաջին փորձն է ձեր ալ ռադիոյի միջոցով, կրնանք թերեւս յաջորդին աւելի, ոչ թէ նորէն նիւթ մը կրնանք օր մը առնել, որ հետազօտութեամբ չէ որ պիտի գայ, ձեր կարծիքը պիտի պահանջուի, բայց դուք հաւանաբար պատրաստ ըլլաք դէպքին, Աւելի վարժուած կ'ըլլաք։ Եւ ոչ թէ աւելի վարժուած կ'ըլլաք, աս մարզումը, ես իսկապէս շատ, շատ, շատ գնահատեմ աս ծրագիրը, Մանօ, ինչ որ մանաւանդ դուն բացատրութիւններ տուիր, իսկապէս աս քննական մտածողութեան, առողջ բառն ալ պէտք է գործածենք, առողջ մտածողութեան, առողջ խօսակցութեան մթնոլորտ կը ստեղծուի։ Վերջի վերջոյ, եթէ հիմա այս տարի 33 են, բայց ամէն մէկը 30, ամէն մէկը ինքնին արդէն ուրիշ 30-ի վրայ կրնայ հասնել։ Այո, եւ ասիկա կրնայ տարածուիլ։ Այո, եւ կարելի է մեր գաղափարը արդէն այդ է, եւ արդէն այսօր ալ յայտարարեցինք, որ մենք գալ տարի ալ կը ծրագրենք շարունակել այս debate-ը, ասենք թէ մեր առաջին փորձառութիւնը Լիբանանի մէջ, Հայաստան բաւական է վեր կ'ընեն, եւ կարելի է ըսել արդիւնքը, որ ստացանք մինչեւ այսօր, եւ դեռ առջեւնիս կայ երկու ամիս։ Եւ կը կարծեմ, որ գաղութի առողջացման մէջ շատ կը նպաստէ։ Համաձայն, համաձայն։ Որովհետեւ իրենք ենք ապագան, եւ եթէ մենք կրցանք կերտել առողջ մտածողութիւն ունեցող անհատեր, կարելի է ըսել ատի կ'առողջացնէ մեր, նաեւ կառոյցները։ Մեր կառոյցը։ Եւ ձեր հարցումները մէկը այն էր, արդեօք նոր գաղափարներ չկա մեր կառոյցի մէջ, կամ ալ արդեօք իրենք ձեզի չեն հասկնար, եւ կարելի է ըսել իրենք որ հիմա կը զարգանան, հիմա որ իրենք ինքզինքնին կը մարզեն, ինքզինքնին վրայ կ'աշխատին, կարելի է ըսել վաղ իրենք կրնան ըլլալ այդ ղեկավար դիրքերու վրայ, որ հիմակուայ աս gap-ը գոցեն, կ'ըլլան իրենք այդ ղեկավարները, որ կը կարողանան հասկնալ դիմացինը եւ չմնալ, ասենք թէ, դասական մօտեցումին, ես ասոր գիտեմ, ինքը կու գայ աս դիրքին վրայ եւ այլն, այլ որովհետեւ դիմացինս անձին վրայ աշխատած է, զարգացուցած է ինքզինքը, ես կրնամ իրեն անել այս կէտին վրայ եւ այդ gap-ը, որ յաճախակի մենք արծարծեցինք այսօր, կը հաւատամ իրենց միջոցաւ կամաց-կամաց կ'անհետանայ։ Ես սրտանց յաջողութիւն կը մաղթեմ բոլորիդ, ծրագրին, Ճինիշեան հաստատութեան, շնորհակալ եմ ձեզմէ իւրաքանչիւրին, Տեսիլ, Արեգ, Սերլի, եւ քեզի, Մանօ, իսկապէս շնորհակալ եմ, յաջողութիւն կը մաղթեմ, ցտեսութիւն միտցեմ, որ յուսամ նորէն կը հանդիպինք։ Ինչու չէ։